Парламент сенатының депутаттығына Қызылорда облысынан 5 кандидат ұсынылды. Олардың барлығы да ер адам. Жоғары білімді үміткерлердің мамандығы педагог, құрылысшы, зоотехник, филолог және гидротехник. Кандидаттардың үлкені 64, ал ең жасы 42-де. Ұсынылған 5 адамның үшеуі облыстық сайлау комиссиясының тіркеуінен өтті. Енді әлі 2 кандидат бар. Оларда сайлау жарналарын төлеп, бір-екі ғана құжаттар қалды. Солар тапсыратын болса, әлде де сол тіркеледі.